Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, né de la Vierge Marie. Sauve-nous que te chantons, Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, né de la Vierge Marie. Sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, né de la Vierge Marie, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, né de la Vierge Marie, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, né de la Vierge Marie, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, né de la Vierge Marie, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, Vierge Marie, sauve-nous qui te chantons, Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, né de la Vierge Marie, sauve-nous qui te chantons, Hymne acatiste dans les psautiers, page 362, strophes 9 à 12. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. C'est la splendeur de la grâce. Réjouis-toi, par qui l'enfer est dépouillé. Réjouis-toi, qui nous revêt de gloire. Réjouis-toi, mère de la lumière sans déclin. Réjouis-toi, aurore du jour véritable. Réjouis-toi, qui illumine le mystère de la Trinité. Réjouis-toi, allégresse de toutes les générations.
qui nourrit les croyants. Réjouis-toi, bois d'ombre et de fraîcheur. Réjouis-toi, car tu as enfanté le guide de ceux qui aiment. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Psaume 2. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Pourquoi ces nations en tumulte, ce vain grondement de peuple? Les rois de la terre se lèvent, les princes conspirent contre Dieu et son Christ. Allons, brisons leurs entraves. Allons, faisons sauter leurs joues. Celui qui siège dans les cieux s'en amuse. Le Seigneur les tourne en dérision. Et dans sa colère, il leur parle. Dans sa fureur, il les frappe d'épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi. Sur Sion, ma sainte montagne. Le Seigneur m'a dit, tu es mon fils. Moi, aujourd'hui, je t'ai engendré. Demande et je te lègue les nations. Je te soumets les montagnes de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer. Et comme vase de potier les fracasseras. Maintenant, roi, comprenez. Instruisez-vous, juges de la terre. Servez le Seigneur avec crainte. Rendez-lui votre hommage en tremblant. Si l'entraide en colère, vous péririez. D'un coup prend feu sa colère. Servez le Seigneur avec crainte. Heureux qui s'abrite en lui. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Psaume 138. Seigneur, tu me sondes et me connais, que je me lève ou m'assois, tu le sais. Seigneur, tu me sondes et me connais, tu perces de loin mes pensées. Que je marche ou me couche, tu le sens, mes voix te sont toutes familières. La parole n'est pas encore sur ma langue, et voici tu la sais tout entière. Derrière et devant, tu m'en sers, tu as mis sur moi ta main. Prodige de savoir qui me dépasse, hauteur où je ne puis atteindre. Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta face? Si j'escalade les cieux, tu es là. Qu'aux enfers je me couche, te voici. Je prends les ailes de l'aurore, je me loge au plus loin de la mer. Même là, ta main me conduit,
Je dirai que me couvre la ténèbre, que la lumière sur moi se fasse nuit. Mais la ténèbre n'est point ténèbre devant toi, et la nuit comme le jour m'illumine. C'est toi qui m'as formé les reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te rends grâce pour tant de mystères, prodige que je suis et que tes œuvres. Déjà tu connaissais mon âme, et mes os n'étaient point cachés de toi. Quand je fus façonné dans le secret, brodé au profond de la terre, Mes actions, tes yeux les voyaient, toutes elles étaient sur ton livre. Mes jours inscrits et définis, avant que pas un d'eux n'apparût. mais tes pensées, Dieu, sont difficiles, incalculables en la somme. Je les compte, il en est plus que sable, et je finis, je te retrouve encore. Si tu voulais, ô Dieu, tuer l'impie, homme de sang, allez-vous-en loin de moi. Ils parlent de toi sournoisement, ils tiennent pour rien tes pensées. Mais je passe en aide, Seigneur, qui te hait, en dégoût ceux qui se dressent contre toi. Je les hais d'une haine parfaite, ce sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, connais mon cœur, scrute-moi, connais mon souci. Vois que mon chemin ne soit fatal, et conduis-moi sur le chemin d'éternité. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Cantique des Proverbes 3, page 261. Repose-toi sur le Seigneur de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton jugement. Dans toute ta conduite, pense à lui et lui dirigera tes démarches. Ne te prends pas pour un sage, crains plutôt le Seigneur et fuis le mal. Ce sera salutaire à tout ton être, rafraîchissant pour tous tes os. Honore le Seigneur de tes biens, des prémices de tes revenus. Tes greniers seront remplis de blé, tes cuves déborderont de vin nouveau. Ne méprise pas la correction du Seigneur, ne te lasse pas de ses avis. Car le Seigneur reprend celui qu'il aime, comme un père son fils bien-aimé. Heureux qui a trouvé la sagesse, à qui l'intelligence. Elle vaut mieux que l'argent, elle est plus désirable que l'or. Elle est précieuse plus que les perles, de ce que tu désires rien ne l'égale. Dans sa droite est la longueur des jours, dans sa gauche richesse et gloire. Ses chemins sont voies de délices, et ses sentiers sont paisibles. L'arbre de vie, c'est la sagesse pour qui la tient. Bienheureux celui qui la possède. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur.
137. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, Alléluia. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, Alléluia. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour où j'ai crié, tu m'exauças. Tu as accru la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce. Car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles. Et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauves. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur éternel, ton amour ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, Alléluia. De Saint Pierre Chrysologue au 5e siècle. Le jeûne des amis de l'époux. Les disciples de Jean-Baptiste s'approchèrent de Jésus et lui dirent : « Pourquoi nous et les pharisiens jeûnons-nous fréquemment alors que tes disciples ne jeûnent pas ? Pourquoi ? Parce que pour vous, le jeûne est une affaire de loi et non un don spontané. En lui-même, le jeûne n'a pas de valeur. Ce qui compte, c'est le désir de celui qui jeûne. Quel profit pensez-vous tirer, vous qui jeûnez, contraints et forcés ? Le jeûne est une charrue merveilleuse pour labourer le champ de la sainteté. Il retourne les cœurs, déracine le mal, arrache le péché, enfouit le vice, sème la charité. Il entretient la fécondité et prépare la moisson de l'innocence. Les disciples du Christ, eux, sont placés au cœur même du champ mûr de la sainteté. Ils rassemblent les gerbes des vertus. Ils jouissent du pain de la nouvelle récolte. Ils ne peuvent donc pratiquer des jeûnes périmés. Pourquoi nous et les pharisiens jeûnons-nous fréquemment,
alors que tes disciples ne jeûnent pas? Le Seigneur leur répond: les amis de l'époux peuvent-ils jeûner pendant que l'époux est avec eux? Celui qui prend femme laisse le jeûne de côté, abandonne l'austérité. Il se livre tout entier à la joie, participe au banquet, il se montre en tout affable, aimable et gai. Il fait tout ce que lui inspire son affection pour son épouse. Le Christ célébrait alors ses noces avec l'Église. Aussi acceptait-il de prendre part à des repas. Il ne se refusait pas à ceux qui l'invitaient. Plein de bienveillance et d'amour, il se montrait humain, abordable, aimable. C'est qu'il voulait unir l'homme à Dieu et faire de ses compagnons des membres de la famille divine. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Des jours viendront où l'époux sera enlevé aux invités de la noce. Alors ils jeûneront. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, les disciples de Jean le Baptiste s'approchèrent de Jésus en disant : pourquoi, alors que nous et les pharisiens nous jeûnons, tes disciples ne jeûnent-ils pas ? Jésus leur répondit : les invités de la noce pourraient-ils donc être en deuil pendant le temps où l'époux est avec eux ? Mais des jours viendront où l'époux leur sera enlevé, alors ils jeûneront. Et personne ne pose une pièce d'étoffe neuve sur un vieux vêtement, car le morceau ajouté tire sur le vêtement et la déchirure s'agrandit. Et on ne met pas du vin nouveau dans de vieilles outres, autrement les outres éclatent, le vin se répand et les outres sont perdues. Mais on met le vin nouveau dans des outres neuves et le tout se conserve. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple.
Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton Donne-nous toujours
pensées, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Tu as voulu, Seigneur, qu'en recevant ta grâce, nous devenions des fils de lumière. Ne permets pas que l'erreur nous plonge dans la nuit, mais accorde-nous d'être toujours rayonnants de ta vérité. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.